Ke a le dumedisa bana bohle lefatshe ka bophara lebitsong le matla la mopholosi wa rona e leng Jesu Kreste. Ya buang le lona tsatsing lenana ke mme Moleboheng Motlokathari. Ke thaba ho ba le lona hape. Ke tlo tla kopa pele re etsa pale re kwale mahlo mo re leng teng, re etse thapelo e kgutshwane. Jehova senatla sa leho Modimo, ntate ya nang le mohau, ntate ya lerato. Re tla ho wena ntate ka boikokobetso, re kopa wena o re apese ka kganya ya hao le mohau wa hao Jehova hallang. O re bule ditsebe, re utlwe thuto ena ya letsatsing lena. Re le baholo, re le ba banyane, empa re ithute ho hong qetellong ya pale. Lebitso la hao ha le bokwe. Amen. Pale ya letsatsi le ke pale e phethahetseng bophelong ba motho e mong e ke mo tsebang. Ke Meme lebitso, ka lebitso ke Meme. Meme re tla efa sehloho sa Meme ke tsebanyana. Meme o hotse lapeng la habo, a na le bana ba habo, ba na le diphoofolo, ba ruile jwale ka Basotho bohle. Ha ba ruile lapeng, ba ne ba na le dikgoho, ba na le dintja, ba na le dinonyane tse fofang, wa tseba, ba na le diphoofolo. Letsatsi le letsatsi diphoofolo di a fepuwa ke Meme le ba lelapa la habo. Meme ne hlile le moradi a sa batleng ho rwala dieta. Ha ile ntho e bitswang dieta, yena le Seta ba ne ba hlile ba sa utlwane. Ka mehla ntate wa Meme o na bua le ena hore Meme, ke a o kopa moradi wa ka, rwala dieta. Re ka nna ra re Meme ka dilemo e ne ka ba motho a nang le dilemo tse 5. Yaba Meme o tla re eya ntate a tsamaye a rwale dieta. Ha ntate a qala a tswa, Meme o bona monyetla wa ho rwala dieta. Ho be monate, a bapale. Ha bona hore ntate ke elwa ekaka o kgutlela lapeng, a mathe, o tlakele ka tlung, a late dieta a di rwale hape. Meme o ne itshepile ka lebelo, a tseba hore ka mehla le matsatsi ke tla dula ke ntse ke etsa tjena. Ha ntate a re ke rwale dieta, nke ke be ka di rwala. Ke tlo di rwala nakwana, ha a tswa le dieta di a tswa maotong. Ka mehla le matsatsi ntate ha a kgutla hape a re, Meme ke itse dieta di dula kae? A re ntate o itse dieta di dula maotong. A rwale dieta. Le leng la matsatsi ntate a phetsa ho botsa ka dieta, se hlole a re letho, a itholela fela. Meme a tswa dikobong e sale ka matjeke a ho lo bapala le metswalle jwale ka tlwaelo. Meme a bapala. Ha ntse a bapala, yaba ho thwe Meme kgutla o tlo fepa dintja. Meme a fepa dintja. Tsatsing leo o ne a ja, ba ne ba ja ka nama, yaba o fa dintja tsa bona nama. Nama ena e na le masapo, a kere ntja e tla kokona lesapo lena le ka sekgowa ba le bitsa T-bone. Ke lesapo lena le nang le te. Yaba Meme o fa e nngwe ya dintja nama e nang le lesapo leo. Wa tsamaya o lo bapala. Ho kgutleng ha hae, ntja ile ya re ha e se qetile ho kokona lesapo lele, ya le siya hona moo. Bohloko ba letsatsi leo ke hore Meme itse a kena ka hare ha jarete ya bona, a kwala, a nahana hore o hlotse jwale ka mehla le matsatsi. Ha bona hore o ne a sa rwala dieta, a hata hodima lesapo lele. Lesapo lele la kena mahareng a loto. Moleboheng, ke a le qoqela bana besong. Yaba Meme o a timellwa tsatsing leo. A timellwa. Yaba jwale ha a kgone le ho heletsa. O kile utlwa pain. O hlabuwe ke ho hong, empa o tshaba ho heletsa.
hobane ho tlo thwe o no ya kae ko, ebile le mohlahetseng tsatsing leo a tsamaya a ya kamoreng, ya ba o tswa madi a mangata, a nka bandage a fasa leoto lena la hae beke kaofela, a hlotsa a sa batle ho bontsha batswadi ba hae hore o a hlotsa. Etswe jwale ha ba ka tseba hore o lemetse leoto, e tlo mo tjhella le ho feta. Ya ba Moleboheng, ngwaneno wa Modimo, o tsamaya jwalo ke o qoqele, a opelwa ke leoto, a tshaba ho tjho. Tsebanyane bo mo felletse. Qetellong a ithuta hore ha motswadi a bua, o mamele. Ha se hobane ha motswadi a re o etse ntho a o sotla, ke hobane a kena le mahlale a kile a phela a tseba molemo wa eng, wa dieta. Jwale batswadi ba hae, batswadi ba meme ba ne ba thabile, bona ba thabetse fela hore tjhe, meme ke eo o sa rwala dieta ka mehla le matsatsi, ba sa tsebe hore meme o hlahetse ke koduwa, ha se fela rwala dieta tjena. Ho thwe he, ho fihlela ka lena le hodimo, batswadi ba meme ha ba tsebe hore meme o kile a lemala tlase ha leoto. Ka mohau wa Modimo, leoto le ile la ifolla, empa le ha le fodile, o santsane a na le leqeba le bontshang hore mona o kile a lemala. Jwale ka mehla le matsatsi ha itjheba tlase ha leoto, wa hopola thuto ele ya hore ke kile ka hloka kutlo. Ke ithutile hore ke be leng le kutlo. Jwale ha re qetelle pale ya rona, ke tlo tla kopa re ba le bukeng ya rona ya Bible, bukeng ya diprofobia, kgaolo ya 12, temana ke 15. E bale ha ka tsela ena: tsela ya lewatla e lokile mahlong a lona, empa ya amohelang keletso o bohlale. Ke tla e pheta hape: tsela ya lewatla e lokile mahlong a lona, empa ya amohelang keletso o bohlale. Jwale ke thapelo ya ka tsatsing lena bana, hore mo re leng teng re ithute hore re beng, re be ba amohelang keletso, mme re be bohlale. Re se ke ra ba mawatla a lokileng mahlong a rona, empa re hloka bohlale. Re le mawatla, re sa nke dithuto le dikeletso ho tswa ho ba kileng ba feta tseleng ena ya Modimo. A be le lona ho fihlela re kopana hape, ha re kwaleng mahlo, ha re kwala ka thapelo. Jehova, re le utlwile lentswe la hao. Morena Modimo, re le bana, re kopa o be le rona, o re rute ntate ya halalelang hore thuto e se ke ya ba ya lefela, empa e be e re fang bohlale, e re rutang hore re tsamaye ka ditsebe tse phapalletseng, tse batlang ho utlwa dithuto tsa batho ba baholo. Jehova halalelang le rona re le batho ba baholo, o re rute hore tsatsi le tjhabang le dikelang, ha re utlwa dikeletso, re be le ditsebe tse utlwang ntate ya halalelang. Re se ke ra ba mawatla a itjwetsang hore a tseba tsohle. Ntate ya halalelang, re beha bana bohle lefatshe ka bophara, hore o ba apese ka mohau. Bana bohle ba tla utlwang pale ena, Jehova, kgutlo tse 4 tsa lefatshe. Morena ya hallang, re kopa o ba okelletse bohlale, o ba okelletse kutlo, o ba okelletse mohau tlase ha sefahleho sa hao. Amen.